muhteşem dönüşüm için hazırız. Hocam. Evet, merhabalar, herkese merhaba, Zon 5 ailesine. Hocam ben senden önce geldim. Heyecanım var ya bak, Nirvana'da en son herhalde bir, çok özür dilerim. Yani bu duygulara... Lahmacuncu mu arıyor? Yok, lahmacuncu değil abi, tamam. canlı. Ondan sonra en son bu duygulara en son ne zaman girdiğimi bile hatırlamıyorum. Yani bisiklet alırken yaşadığım heyecanı, atraksiyonu kelimelerle ifade, fark ettiysen düğün elbisemi giydim. Evet. Gömlek, pantolon, yani resmi kıyafetlerimle karşılamak istiyorum. Peki buyurun hocam. Bu tarafa doğru. Evet hocam, sizi Şimona servis center alalım. Pikachu hazırlanıyor. Emrah Bey bayağı uğraşıyor fakat bir gör ya. Bir gör Pikachu'yu. Patlaması %9 daha iyi, ağırlığı da %14 daha düşük. O zaman ne diyoruz? House of Bike Victoria diyoruz değil mi abi? Victoria mı? Kaçıncısı? Abi Victoria iyiydi. Şu an İpana reklamlarında gibi. Hocam ne oldu? Sıkıntın var? Vallahi lastiğin yönünü bulamadım ya. Abi çok Az uzakta önce değildir ya. Ya sağdadır ya soldadır. Hayır, lastiği övdük. Lastiğin yönü yok. Lastik veremeyiz. Ha? Bak ha, Doğukan Bey söyledi. Efendim bir daha söyle. Çift yönlü, istediğin yöne sürebilirsin. O zaman kesin yönü var abi onun. Yani ilk göz ağrı. Evet. Yaklaşık bir 15-16 aydır falan kullandım. İlk göz ağrımla. Yani 16 aydır mı bisiklete biniyorsun abi? Ya öyleydi ama bir bağımız vardı. Daha yani. önce binmemişiz Ha, bisiklete. daha önce bağımız vardı yani. Ultegra 12'li set vardı. Şimdi setimiz buradan sökülüyor. BMC'mize aktarılacak. Jantlarımız hazırda. BMC var ya, bir şey söylemiyorum. Yılan. Pikachu'muz hayata şahlanacak diyelim. Kanka ama şu canımı sıktı biraz. Buradan yetkililere sesleniyorum özellikle. İsim vermeden konuşalım. Pelin Hanım üstüne alınmasın. Yok, Pelin Hanım'la alakası yok. Ya şu boğazım olmadı. Bir de şey diyor, hani hemen yarın getirecekmiş gibi 1,5 ay bekleteceğim. Ensar sende de hiç problem değil Pelin, canı sağ olsun. Şu an 42'lik boğazla devam edeceğiz. Nasıl çalıştığını söyleyeyim sana. Sihirli bir şey var. Bismillah. Allah'ım arka aktarıcım çalışsın. Gördün mü? Japon teknolojisi. Bunun en güzel özelliği, vites ayarını cep telefonundan yapabiliyorsun. Hiçbir mekanik ustasına gerekmeksizin. Tık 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 tık. Çok Ama iddialı. sen- ama- çok iddialı. Ama, çok ama iddialı. sen gene de cebinde bir usta tut, ne olur ne olmaz. Ya. Yanında yine de Yanında yine de aradım tut. bozma ustalarla. Bakarsın bir gün işin düşer. Çok severim. Mekanik ustalara hariç. Açık mı abi tuşumuz? Tuşumuz açık. Şumuzu açalım Ensar Bey. Basalım şumuza. Evet, şu an gördü. Şimdi onun mavileri yandı. Evet, ışıkları yaktık abi. Start diyeceğim abi, pedal Start çevireceğim. devam. Next diyorum. Evet. Not kendi 5, Evet. 4, 3. Evet, bir sesi. Kendi attım. Tamam. Şimdi 2'ye ikisi geçiyor. geçelim. 2'deyiz. Tamam. Güzel. 3. Tamam. Devam. 4. Devam. Ben yani yapacağım zaman Beş. söyleyeceğim sana. Devam. 6'dayız. Tamam. Devam. 7. Devam. 8. 2 yetti mi? Devam. 9. Evet. 10. Tamam. 11. Tamam. 12. Tamam. Onayla abi. Şu ortaklık. Onayla.